Blung hloh hloh kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Pô ƀing ta kơnang jing Yang ƀing ta kơkuh pơpŭ. Ơi Adai pô atăt gai, Ơi Adai pô wai lăng, laih anŭn jing prŏng ta djŏp rĭm hrơi. Kơkuh ding kơna Ơi Adai pô atăt gai, pô wai lăng sang Ơi Adai prŏng ta anai, ơi yă Misen. Wơ̆t ñu ƀu bưp ƀô̆ mơta ôh, laih anŭn yua ñu hmâo tơlơi ruă. Ta đih sang jrao adih. Kơkuh kơ Yang Malkian, laih anŭn kơ Yang ding kơna Siu Muih. Nik ñu mơguah anai ñu bưp ƀô̆ mơta čang pha ta găn. Đŏk găn boh hiăp Ơi Adai. Laih anŭn kơkuh amăng 12 čô tha yang hrŏm hơbĭt hlăm bruă ding kơna Ơi Adai. Kơkuh amăng abih bang phung djru đaŏ hmâo tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt laih, jơnum rơnŭk rơnua mơguah anai. Ƀơi mông anai ƀing ta čơdơ̆ng adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 9. Abih bang phung sang Ơi Adai ta adoh mrô 9. Ta adoh lăn 1, lăn 2. Ta pơdơi ƀơi kŏng brô laih anŭn ta adoh lăn 3, lăn 4. Tơlơi dưi ñu prŏng prin. Rơkâo phung sang Ơi Adai ta hơpŭ, ta gŭ dơ̆ng, ta pơklă tơlơi đaŏ găn nao tơlơi đŏk phung djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đaŏ amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt amăng ta mơguah anai, rơkâo kơ yang si muih pioh mơ̆ng đai. Ƀing ta sa pran jua. Blung hlâo gơmơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ama. Bơni kơ tơlơi khăp pap prŏng prin yom pơphan Ih hmâo pha brơi kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Bơni hơơč Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi sa mlam mông pĭt đih, tui gah tơlơi hơdip sa đeh ƀing gơmơi dŏ amăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih. Yang ưm guah anai, tơlơi mơyun hiam gơmơi, ƀơi mông gơmơi dưi truh sang mơyang Ih, kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih, ơ Ama. Blung hlâo gơmơi mŭt nao hơdră, Ih jing Pô mơyang. Ơ Ama, hơget amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi amăng hrơi blan rơgao, gơmơi soh glaĭ hăng Ih. Gơmơi soh amăng tơlơi pơmĭn, soh amăng bruă ngă. Ƀơi mông anai, rơkâo kơ tơlơi khăp pap Ih, rơkâo kơ drah yom pơphan Khua Yang Yêsu Krist Ih, sut đuaĭ abih, ơ Ama. Ih pha brơi gơmơi pran jua rơgoh hiam, kiăng ƀơi mông ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ Ih, gơmơi mơ̆n sĭt Ih hmâo dŏ ƀơi mông ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ Ih. Rơkâo Ih pha tơlơi bơni hiam Ih kơ pô wai lăng hơdră, kiăng ñu hmâo tơlơi khĭn, hơget ñu hmâo dưm dăp, kiăng kơ Yang Bơngăt Hiam Ih pơčrâo, laih anŭn ba ñu, brơi ñu pha brơi tơlơi kơkuh pơpŭ sang mơyang Ih, tui hăng tơlơi Ih kiăng. Laih anŭn Ih brơi tơlơi bơni Ih tơ̆ng krah kơ pô pĕ gong brŏ, pô chỉnh âm thanh, pô adoh, kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi pơyơr amăng guah anai, kiăng kơ ngă hing ang anăn Ih, ơ Ama. Rai Ih pha tơlơi bơni hiam Ih, laih anŭn dŏ hrŏm hơbĭt hăng tơ̆ng krah ƀing ană bă Ih, hlak jơnum kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi, yam guah anai găn nao kơ trực tuyến. Rơkâo Ih dŏ hrŏm gơñu, gŏm grŭp gơñu, brơi tơlơi đơ̆ng rơnŭk rơnua hăng gơñu. Laih anŭn Ih pha brơi tơlơi bơni hiam Ih mơ̆n hăng ană, yam guah anai či pha tơlơi boh hiăp Ih. Hơget ană hmâo prăp pre, čang rơmang Ih pô dŏ hrŏm, Ih pô pha brơi tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi Ih. Mông anai ană pơjao mông ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ yam guah amăng tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi. Gơmơi sa pran jua iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ta dŏ ber. Bơyan 12 jing sa tơlơi hơ̆k mơak kơ ană mơnuih ƀing ta, tơ̆ng hơdip sang kăn Ơi Adai dưi pha brơi djŏp rĭm hrơi. Tơdah pơdeh glaĭ mơ̆ng tông. Laih anŭn hloh kơ anŭn tơlơi mơak hloh dơ̆ng. Bơyan 12 anai ta dơr Khua Yang Yêsu hmâo laih trŭn tơnah. Pơdah tơlơi mơyun hiam kơ ƀing hlơi đaŏ laih anŭn dŏ jĕ giăm Ñu. Ƀơi mông anai, rơkâo phung sang Ơi Adai ta adoh mrô 24. Ta adoh abih jơlan. tui hơdră dơ̆ng ta đŏk pơplih nao rai mrô 36. Kâo đŏk hlâo, phung sang Adai đŏk čar tui klon. Mrô 36. Akŏ ñu boh hiăp jing hĭ jơjăn mơnuih. Blung hlâo hmâo boh hiăp, boh hiăp dŏ hrŏm hăng Ơi Adai, laih anŭn boh hiăp anŭn jing Ơi Adai pô. Blung hlâo ñu dŏ hrŏm hăng Ơi Adai. Ñu pơjing abih bang mơnơ̆ng mơnuă soh sel, laih anŭn ƀu hmâo ôh sa mơta mơnơ̆ng jing ƀu hmâo mơ̆ng ñu. Amăng ñu pô hmâo tơlơi hơdip, tơlơi hơdip anŭn jing tơlơi bơngač kơ mơnuih mơnam. Tơlơi bơngač ñu pơčrang amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, laih anŭn tơlơi kơnăm mơmŏt ƀu dưi pơdjai ñu ôh. Hmâo sa čô mơnuih Ơi Adai pơkiaŏ rai, anăn ñu Yôhan. Ñu rai jing pô pơhaih, kiăng pơhaih Yêsu jing tơlơi bơngač sĭt, kiăng arăng dưi hmư̆ hăng tơlơi đaŏ mơ̆ng ñu. Yôhan pô ƀu djơ̆ tơlơi bơngač anŭn ôh, samơ̆ ñu kơnơ̆ng jing pô pơhaih tơlơi bơngač. Boh hiăp anai jing tơlơi bơngač sĭt, ñu pô pơčrang kơ abih mơnuih mơnam, ñu rai amăng lŏn tơnah. Boh hiăp dŏ amăng lŏn tơnah, ñu pơjing kơ lŏn tơnah, samơ̆ lŏn tơnah ƀu thâo krăn ñu ôh. Ñu hmâo rai amăng plơi ñu pô, samơ̆ ană plơi pla ñu ƀu tŭ jum ñu ôh. Samơ̆ hlơi pô tŭ jum ñu, ñu brơi mơnuih anŭn tơlơi dưi jing ană tơčô Ơi Adai, jing brơi kơ hlơi pô đaŏ kơ anăn ñu. Ƀu djơ̆ arăng tơkeng rai ñu mơ̆ng gah jơjăn asar hăng drah ôh, kŏn djơ̆ mơ̆ng tơlơi hưp ham ƀôdah tơlơi kiăng mơnuih lơi, samơ̆ tơkeng rai mơ̆ng Adai Ama yơh. Boh hiăp jing hĭ drơi jăn mơnuih dŏ hơdip hlăk tŏng krah ta. Ta hmâo ƀuh tơlơi ang yang ñu sĭt, jing kar hăng ang yang mơ̆ng Ama hmâo brơi kơ Ană ha čô ñu. Ñu bă hăng tơlơi pap laih anŭn tơlơi sĭt. Anai tŏ tui hơdră, ta mă tơlơi pơyơr. Kơ phung sang Adai ta lơ̆k mrô adoh. Mrô 228, ƀing ta adoh sa jơlan. Kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta, kơ phung bit mơ̆ng iâu laĭ. Kơ mơ̆ng ngŏk tơr iâu laĭ, Ơi Adai brơi. Phung đaŏ ƀing ta pơyơr. Haleluya, Khua Yang Ơi Adai, Pô bŏ tơlơi khăp. Tơlơi khăp Ih Khua Yang, ană mơnuih gơmơi ƀu thâo hmâo blang ôh. Ih khăp ană mơnuih gơmơi, Ih hrih pơjing adai lŏn, mơnơ̆ng mơnuă, yua pơtâo, čim brĭm, hlô mơnơ̆ng amăng ia, amăng lŏn, amăng anŭn hmâo ană mơnuih ƀing gơmơi. Khua Yang Ơi Adai, guah anai gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak, gơmơi bơni kơ Ih, Ih pha brơi tơlơi hiam drơi jăn ƀing gơmơi. Amăng năm hrơi tơlơi wih wang mă bruă, hrơi anai jing hrơi tơjuh răk brơi hiam klă Ih. Gơmơi rai ƀơi sang kơkuh Ih, ơ Khua Yang, amăng tơlơi adoh bơni, amăng tơlơi iâu laĭ, amăng tơlơi boh hiăp Ih. Ƀơi mông anai mơ̆n Khua Yang, gơmơi nao hơdră mă tơlơi pơyơr, kâo gŭ dơ̆ng anăp Ih. Iâu laĭ pơala kơ gơnam ƀing đaŏ Ih hmâo blĕ laih ƀơi kơthŭng anŭn. Khua Yang blung hlâo kâo pô ăt mơnuih dur mơ̆n soh sat, Ih pap brơi kâo wơ̆t abih bang ƀing gơmơi. Guah anai ơ Khua Yang, Ih hmâo djru laih ƀing đaŏ Ih hmâo blĕ laih gơnam ƀơi kơthŭng anŭn Khua Yang, tơpă năng blĕ hăng pran jua sa črăn amăng pluh. Tơpă năng Khua Yang pơyơr kơ Adai brơi yua bơyan anai jing bơyan pŏk, bơyan pĕ boh troh ƀing gơmơi ơ Khua Yang. Wơ̆t lu dram năm pơkŏn mơ̆n Ih hmâo pha brơi rĭm čô ƀing đaŏ Ih. Tơpă năng kơ wih wăng, tơpă năng kơ pơgrô hla rơ̆k sơ̆k, hlô mơnơ̆ng ñu rong ƀơi sang anŏ. Guah anai ơ Khua Yang, tơpă năng gơmơi blĕ sa črăn amăng pluh kơ anŏ, kâo mơ̆n tuh bơni hiam kơ abih bang ƀing đaŏ Ih Khua Yang. Kiăng gơnam mơ̆n anai mơ̆n ơ Khua Yang, kiăng kơ Ih djru krah ƀing ding kơna Ih, ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai. Yua gơnam anai ơ Khua Yang kiăng kơ pơjing amăng anih kơkuh pơpŭ Ih, kiăng kơ hmâo tơlơi kơjăp, kiăng hmâo tơlơi kơprŏng, kiăng anăn Ih mơ̆n hmâo tơlơi hing ang, kiăng anăn Ih mơ̆n ơ Khua Yang, dưi blar yơh, kiăng kơ abih bang mơnuih thâo krăn laih anŭn đaŏ Ih. Bơni kơ ñu bơyan anai, bơyan Noel, kiăng kơ abih bang mơnuih thâo krăn Pô Pơklaih hmâo tơkeng rai laih ƀơi lŏn tơnah anai ơ Khua Yang. Anai mơ̆n ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n ƀing đaŏ Ih kiăng pran jua hiam bơyan hloh dơ̆ng kiăng thâo gơnam thâo pơyơr Ih. Yua tơlơi pơhiăp Ih hmâo pơthâo laih rĭm čô ƀing gơmơi. Gơmơi hơdip lŏn tơnah anai Khua Yang, gơnam gơmơi hmâo, ƀu djơ̆ gơmơi hmâo gơmơi pô ôh, Ih pô pha brơi ƀing gơmơi. Tơlơi pla, kyâo pơtâo, tơlơi čem rong, tui hăng ană mơnuih gơmơi mă bruă samơ̆ amăng anŭn Ih hmâo pha brơi rĭm čô ƀing gơmơi. Khua Yang yua kơ tơlơi pơhiăp Ih amăng hră Mathiơ ăt čih mơ̆n, tơdah gơmơi kom lŏn tơnah anai, bring ƀơ̆ng hmua reh, mơnuih klĕ mă, tơdah gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih, ơ Khua Yang, gơnam anŭn ƀu răm rai ôh, či dŏ nanao hlŏng lar, yua Ih laĭ pô pă dram năm gơmơi dŏ, pran jua gơmơi ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n Khua Yang. Mơ̆ng anai ơ Khua Yang hlâo mơnah dră tui dơ̆ng kâo pơyơr đĭ, amăng gơnam anai ƀơi tơngan jang Ih, kâo iâu laĭ Ih mơ̆ng anai, anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tơl tui hơdră ta nao ta rai iâu laĭ, pô ala. Kâo kơ thang yang, ơi nia pơprê, čih pioh hơdôm. Tơlơi hiăp đĭ. Blung hloh hloh, iâu laĭ ding kơna Ơi Adai. Bơni kơ ñu pô tơt kơ wai lăng sang Ơi Adai ta anai, ơi Misen hmâo găn tơlơi ruă. Čang kơ ñăm mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Čang Ơi Adai črâo brơi. Pô anai ơi črâo anŭn, laih anŭn tơlơi ruă anŭn. Djơ̆ tui ơi črâo čang tañ suaih hlâo. Lu lu ding kơna Ơi Adai. Amăng plơi Ơi Adai ta kơ mĭn nao anih taih. Anih čĭ. Lăn ƀat sĭ đĭ lu wơ̆t čang anai ơt ơt, čang mơ̆ng tơlơi iâu laĭ mĭn. Ơi Adai brơi pơđao tơ̆ng găn ơt, brơi rơ̆ tơ̆ng găn djă yong. Laih anŭn ta dơ̆r iâu laĭ dơ̆ng mĭn. Ƀing git gai mơ̆ng đại diện Gia Lai ta. Bĕ wơ̆t bĕ tŏng anŭn hội ta kơ mĭn. Bơni kơ ñu amăng hrơi Noel. Jĕ truh. Djơ̆ anai dah thŭn rơnŭk rơnua, thŭn mơak. Hur har ƀing ană bă Ơi Adai, adoh ƀing Ơi Adai. Samơ̆ amăng lơ 24, 25, ta aka thâo. Samơ̆ čang Ơi Adai brơi tơlơi mơyun hiam. Amăng hrơi anŭn. Hmâo tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Đĭ ai. Čang hing ang anăn Khua Yang Yêsu Krist. Ba lar djŏp abih bang mơnuih. Laih anŭn ta dơ̆r iâu laĭ dơ̆ng mĭn. Amăng 12 čô. Thang yang kơ mĭn krơ̆ng bruă. Klăm bruă hrŏm hơbĭt amăng ding kơna Ơi Adai. Laih anŭn iâu laĭ dơ̆ng mĭn abih bang ƀing djru đaŏ. Hmâo găn tơlơi ruă duăm. Ta ƀuh mơnuih hơdip kơ anai, anai ƀu hmâo mơnuih lơi grê pă ôh. Čơlač ƀĭ tơlơi ruă. Ƀing ta ƀu ruă anai, ta ruă anai. Ƀing ta ƀu ruă anai, ruă adih. Hmâo bưp lu tơlơi ruă yơh. Iâu laĭ dơ̆ng mĭn tơlơi kheng klin. Amăng 2 thŭn hlâo adih. Ta mĭ hing mơ̆ng čar ta čar rơngiao adih. Bưp găn tơlơi ruă kheng klin. Samơ̆ djơ̆ thŭn anai. Hmâo bưp găn amăng anih. Amăng kwar Gia Lai ta. Hloh kơ anŭn jĕ jăm dơ̆ng bưp găn. Amăng plơi Brel. Hloh kơ anŭn hmâo lu ayŏng adơi pơkŏn. Djơ̆ tơlơi ruă anai. Ta ƀuh rai samơ̆ bơni Ơi Adai. Hmâo mơ̆n ră anai, ayŏng adơi ring glaĭ. Hmâo hăng pran jua suaih pral. Ăt hmâo mơ̆n dŏ dua čô cách ly. Djak hăng ană ñu čang ta dơ̆r iâu laĭ brơi. Tơlơi ruă anai kar hăng anai mơnuih ta huĭ jăk. pral jăk. Ơi Adai kiăng jăk ta huĭ Ñu thâo pơdjai bơngăt djai mơnuih. Anŭn jing yom. Anŭn tơdah iâu laĭ arăng mĭn, hơdip kơ anah anai hmâo mơnuih ngă gao, ngă ang. Lu tơlơi soh pơkŏn. Anŭn lih hơdră Ơi Adai čang pơhrăm ƀing ta. Hmâo sa thŭn hơ̆k mơak, hmâo sa thŭn bưp tơlơi truh ƀing ta. Ta hơdip mơ̆ng sa thŭn hmâo pơiă, hmâo rơơt, hmâo hơjan, hmâo ơ̆n. Ta hơdip nah ka mĭn tơlơi truh mơ̆ng tơlơi đaŏ, hmâo rơnŭk rơnua, hmâo pran jua lơwơ̆t ƀu hơđơ̆ng, hmâo pran jua ta hơ̆k mơak. Samơ̆ hră Ơi Adai ñu ƀuăn. Tơdang ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak ñu čang adoh bơni Ơi Adai. Čang ta hmâo lu tơlơi kơ arăng ƀu mơak ôh, ruă nuă mơ̆ng jih jăn ñu čang ta hơdơr iâu laĭ kơ Ơi Adai. Laih anŭn ta hơdơr iâu laĭ mĭn măt man anai. Čang mĭn kơ arăng Ơi Adai yua sa boh lŏn čar, ƀôdah kơnung djuai lơi. Tơdah dưi hmư̆ Ơi Adai dưi hlâo brơi, tơdah ƀu dưi ôh, anŭn jing lŏm tơngan Ơi Adai. Kâo phung sang Ơi Adai ta pơkŏp rơbit mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Wơ̆t kâo pơtă ƀu tŭ mơnum ôh. Čang abih bang Ơi Nia kơ arăng ñu iâu laĭ pơklă tŭ mơnum, hră Ơi Adai dưi brơi. Kâo sang Ơi Adai pơkŏp rơbit mơ̆ng tơlơi iâu laĭ, kâo kơ Ơi Nia đĭ ƀing kơnưl anai pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ta sa pran jua. Pơpŭ Ơi Adai Ama, Pô Mơyang Pơtao, Pô hmâo tơlơi dưi abih bang lŏn tơnah, adai rơngit lăm Israel. Ơ Ama hơi, dưi hăng guah đe hrơi hiam klă. Abih bang ană plơi pla pô khăp kiăng pơyơr pran jua gơmơi nao pơ anăp Ih. Ơ Ama, bơni kơ dưi sang Adai gơmơi amăng plơi Breng đe. Blung hlâo kâo rơkâo ƀuh Ih, blung hlâo Ih pap brơi amăng tơlơi kơƀah kâo mơ̆n, tơlơi dưi rơmơ̆n kâo mơ̆n, ơ Ama. Yua mơ̆ng ană mơnuih dơ̆ng mơ̆ng dŏ sang khăl tơnah. Tơdah ƀu hmâo Ih sĭt nik ƀu dưi sa mơta ôh Ama. Tui anŭn yơh guah đe kâo kơnang pơ anăp Ih kiăng Ih pô pap brơi kâo. Khua Yang Yêsu ơi, hrơi hiam klă Ih brơi gơmơi tơdơ̆ng pơ anăp Ih. Kiăng kơkuh pơpŭ Ih, adoh bơni hơơč Ih, laih hmư̆ sa tơlơi pơhiăp Ih. Anai mông phŭn mơyŭn mă gơmơi Ama. Tui anŭn blung hlâo, ơ Ama, kâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Bơni kơ ding kơna Ih, sang anŏ ơi yă Mơsen, ăt ñu hmâo tơlơi ƀu mơak ôh, ñu ƀu dưi truh ôh. Hmâo sa hơdră Ih tăt djru kơ kiăng djru bruă, bơni kơ sang anŏ kơ mui, laih wơ̆t sang anŏ kơ Ama Klei An mơ̆n, kiăng dưi pơgiŏng hĭ bruă Ih hmâo jao amăng hrơi anai. Ơ Khua Yang ah. Mơ̆ng rơkâo tơlơi mơyang mơ̆n dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu čang kơ suaih pral hiam drơi jăn. Wơ̆t găn tơlơi gleh truh hrup hăng sang anŏ ơi. Ăt Ih dŏ lŏm kơ ñu, dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, pơblang kơ ñu. Tui hăng ană mơnuih kiăng, mơ̆ng rơkâo tơlơi mơyang ah, tơngan mơyang Ih dưi pơhlao wơ̆t bĕ Ama ơi. Wơ̆t djru mơ̆n kơ tơ̆ng rah ayŏng adơi đuaĭ hyu, bơni kơ ñu, ơi Tuynh, laih dơ̆ng kơ ơi Lina, wơ̆t ơi Bưk, ơ Khua Yang. Wơ̆t kơ ơi Lưk mơ̆n, ră anai jing tơlơi ruă duăm kơ ñu ƀu thâo đuaĭ hyu dơ̆ng tah. Ơ Ama, dŭm thŭn rơgao Ih brơi kơ ñu hăng tơlơi suaih pral hiam drơi jăn, wơ̆t anih ta, anih jĕ, Ih dưi djru kơ tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆n. Ră anai tui hăng ơi Lưk ñu hmâo tơlơi ruă duăm truh, ơ Ama, mơ̆ng rơkâo tơlơi mơyang Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, lŏm kơ ñu, sang anŏ ană bă čô čĕ ñu čang ta hơđơ̆ng mơ̆ng Ih, ta kơjăp mơ̆ng Ih nanao Ama. Wơ̆t djru mơ̆n kơ ayŏng adơi 12 čô mă bruă mơ̆ng anih chi hội anai. Kiăng kơ hiam drơi jăn. Laih Ih mơ̆n dưi găn abih bang tơlơi mă bruă kơ mơjing sang Adai. Kiăng abih bang bruă ngă thâo bơni hơơč Ih. Laih abih bang bruă gơmơi ngă, Ih črâo wơ̆t bĕ, yua gơmơi leng kơƀah. Gơmơi ƀu hluh sa mơta hơget ôh tơlơi bruă, tơlơi trih kơang mơyang Ih. Kơnơ̆ng kơ boh pơhiăp Ih pơčrang brơi gơmơi, pơčrâo gơmơi abih bang bruă kiăng kơ pơjing, kiăng kơ djơ̆ Ih pô kiăng. Wơ̆t djru mơ̆n kơ amăng blan anai jing hrơi hơ̆k mơak, či čơkă Ih trŭn ƀơi lŏn tơnah. Ih pơlir pơpĭt ană mơnuih, Ama yua tơlơi khăp, tơlơi pap Ih ơ Khua Yang. Ih djru abih bang ƀing kơ djru bruă, wai lăng mă čơđai, anet čơđai prŏng, hlăk krah, hlăk ai, wơ̆t rĭm kơpul, amăng tơlơi pơhrăm, kiăng pơdah, ngă sen, gah anăp anai ơ Khua Yang ah. Abih bang hơdră Ih hmâo djru klon gao wơ̆t tơlơi gleh, tơlơi tơnap, tơlơi bơngơ̆t, tơlơi hiăp hil djŏp mơta. Ơ Ama, Ih dŏ alum, dŏ pơhrăm, dŏ pơtô gơmơi kiăng tui pơgiŏng bruă Ih jao. Anai gơmơi bơni hơơč Ih biă mă ơ Khua Yang ah. Wơ̆t rơnŭk ơ Ama, gleh tơnap, ră anai gơmơi ƀu dưi pơgop lir hrup hăng hlâo dơ̆ng tah. Dua thŭn rơgao anai jing tơlơi truh amăng lŏn tơnah. Tar ƀar lŏn tơnah ơ Ama, gơmơi kơnơ̆ng ur krao rơkâo ƀuh Ih. Hăng tơlơi mơyang Ih dưi dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi, gom grup gơmơi. Wơ̆t ră anai dŏ hmâo lu kơ ayŏng adơi đa dŏ anih cách ly. Taih đa jĕ, đa pơ huyện, đa pơ tỉnh. Wơ̆t đa pơ huyện Čư̆ Prŏng dơ̆ng. Ơ Khua Yang. Wơ̆t tui ñu pơdah mơ̆n kơ hmâo dua čô dŏ anih taih dơ̆ng mơ̆n. Hmâo tơlơi ruă tơm truh anai ơ Ama. Hăng tơlơi dưi mơyang, Ih dưi kơ pơsuaih brơi. Tui ană mơnuih gơmơi ƀu dưi sa mơta ôh. Anŭn gơmơi sa pran sa jua ur krao ƀuh Ih ƀơi anăp Ih. Rĭm ur mơguah. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni hơơč Ih biă mă. Yua mơ̆ thâo krăn abih bang tơlơi dưi dŏ mơ̆ng Ih. Ơ Ama, hơget gơmơi rơkâo, Ih laĭ Ih či ră glaĭ gơmơi. Ơ Ama, ră anai gơmơi bơni hơơč Ih Ama Khua Yang. Khua Yang Yêsu ăt dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n, đa tơlơi ruă duăm truh pơkŏn dơ̆ng, đa kơ dŏ sang ia jrao, duăm ruă, ƀu thâo suaih ôh. Ih ah tơngan mơyang Ih, dưi pơhlao brơi bĕ Ama. Anai tui gơmơi ur krao nanao ƀơi anăp Ih kiăng Ih pô pap brơi gơmơi, yua ƀing gơmơi jing mơnuih soh. Mơnuih kơ ƀăk trăk mơ̆ng lŏn tơnah anai, kơƀah djŏp mơta. Gơmơi kơnang ƀing anai ia jrao. Yua Ih hmâo črâo tơlơi bruă ngă, tơlơi thâo hluh kơ ñu, tơlơi rơgơi kơ ñu, mơ̆ng Ih pha brơi ơ Ama. Anŭn gơmơi kơnang ƀing anai ia jrao čang dưi pơsuaih, bơni kơ tui hăng plơi gơmơi pô, ană mon kâo jing kơ Sap, wơ̆t kơ met Lâm, laih dơ̆ng mon Ir, laih ƀun kơ rơkă mơ̆n, leng kơ ruă tơlơi anăp gleh sa sel. Amăng anih plơi Breng anai kơ rơkă mơ̆n ơ Ama, dŏ lu biă mă ayŏng adơi. Đa kơ ruă tha rơma ƀu dưi truh ôh, Ih alum hrŏm dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu. Đa kơ ruă duăm kơtang, Ih pô ah tơngan mơyang Ih, čang kơ dưi kơ suaih brơi kơ ñu. Laih dơ̆ng alum tơ̆ng krah sang anŏ, ană bă čô čĕ ta hơđơ̆ng amăng Ih ơ Khua Yang. Ơ Ama, tơdah gơmơi ƀu kơjăp amăng Ih sĭt nik yơh, ană mơnuih ƀu dưi sa mơta ôh. Yua kơ gơmơi ană mơnuih, ñu dŏ mĭn tơlơi hluh, tơlơi thâo thăi gơmơi pô jing kơ ber anet biă mă. Samơ̆ ƀơi anăp Ih ơ Ama, tơlơi drih kơang, tơlơi mơyang dŏ mơčrang gơmơi kơmao. Čang kơ anăp Ih amăng tơlơi pơhrăm pơhiăp Ih, laih dơ̆ng iâu laĭ kơ Ih. Anŭn kah gơmơi či dưi kơ abih bang, či hmâo tơlơi pran jua mơak, pran jua alum. Laih hơget dơ̆ng Ih pơtă kơ gơmơi dơ̆ng, tơdah gơmơi đaŏ sĭt Ih. Anăp gơmơi rŭng răng, hrup mơnuih ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Anŭn yơh Ama, kiăng gơmơi dŏ iâu laĭ kơ Ih, adoh bơni hơơč Ih nanao. Anai yơh boh pơhiăp Ih či alum gơmơi Ama. Khua Yang Yêsu ơi, ăt djru mơ̆n kơ tơ̆ng krah kơnuk kơna kơ rơkai. Ră anai, Ih brơi kơ ñu kơ wai lŏn čar amăng peh 40 thŭn rơgao laih. Anŭn yơh Ama, ñu kơ thâo krăn Ih jing pô pơklaih. Lu wơ̆t ñu kiăng kơ ngă pơrơngot Ih, laih ngă kơ pơčơlah amăng Ih, amăng tơ̆ng krah sang Adai, anih gah yŭ adih. Ñu dŏ ba tơlơi găn, kă gơ̆ng, dŏ tơlơi tơnap gleh. Samơ̆ ơ Ama, gơmơi bơni hơơč Ih amăng anih gơmơi. Ih brơi gơmơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơak ƀơi anăp Ih. Wơ̆t tơlơi gleh, tơlơi tơnap, ăt Ih dŏ brơi gơmơi tơlơi pơgop pơlir. Anŭn yơh Ama, tơlơi pap Ih jing prŏng. Khua Yang Yêsu ăt djru mơ̆n kơ abih bang hơdră dơ̆ng, gah anăp dơ̆ng ơ Ama. Hơget gơmơi kơƀah amăng tơlơi kŏ mơjing, kơƀah amăng tơlơi thâo hluh, čang Ih pŏk brơi, Ih djru brơi. Boh nik ñu ƀing ayŏng adơi kơ djru bruă. Boh nik ñu ƀing ding kơna Ih pô čang djru hơdră amăng tơlơi pơtô pơblang. Ơ Ama, yua boh pơhiăp Ih kah mơyang, ană mơnuih gơmơi kiăng mă boh pơhiăp Ih jing gleh tơnap biă mă. Samơ̆ gơmơi bơni hơơč Ih tơlơi pap Ih. Ih djru brơi ƀing kơ nai pơtô, ơi Mơsen. Wơ̆t kơ ană amôn Simôi, ama Klei An, wơ̆t tơ lu ayŏng adơi pơkŏn, đa đĭ hyu anih ataih anai jĕ. Čang pơtô pơhrăm gơmơi pơhiăp Ih, pơhiăp Ih jing tơlơi hơdip, pơhiăp Ih jing kơ hmâo tơlơi kơ pơalum, wơ̆t tơlơi gleh tơnai tơlơi ruă truh hrup rơnŭk anai. Samơ̆ gơmơi kơnơ̆ng kơ bơni hơơč Ih đôč. Ơ Ama, Khua Yang Yêsu ơi, hlâo mơ̆ng čơnah tră tŏ tui dơ̆ng, kơ Ama Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi guah anai, kơ bơni hơơč Ih, kơ jao mơ̆ng tơlơi kơ rơwưh ƀơi anăn Ih lĕ Khua Yang Yêsu Krist. Ƀơi mông anai ta tŏ tui hơdră. Boh hiăp Ơi Adai dêh jing yom kơ ƀing ta đaŏ. Boh hiăp Ơi Adai jing atur ƀing ta đaŏ. Laih anŭn ñu ƀuăn kơ abih bang ƀing hlơi tŭ jum boh hiăp Ơi Adai. Thậm chí ơi Dawid ñu laĭ boh hiăp Ơi Adai jing mih. Boh anai, boh hiăp Ơi Adai jing apui kơđen črang lan čơpat ƀing ta. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta hơpŭ ta gŭ dơ̆ng jum boh hiăp Ơi Adai. Boh anai kâo kơ ding kơna si mưh yua ta hiăp kơ anai. Mơ̆ng anai ƀing ta lơ̆k pĭt kâo amăng hră Êsai črăn 9, črăn 1 truh kơ črăn 7. Êsai črăn 9, črăn 1 truh kơ črăn 7. Ană plei pla rơbat amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, hmâo ƀuh laih tơlơi bơngač prŏng. Ƀing mơnuih hlak dŏ ber gah yŭ kơ tơlơi tơu tơlơi djai. Ră anai hmâo laih tơlơi bơngač pơčrang. Khua Yang hmâo ngă brơi ană plei pla anai đĭ kyar lu hloh dơ̆ng, laih anŭn ngă brơi ƀing gơñu bă hăng tơlơi mơak. Gơñu či mơak ƀơi anăp Khua Yang kar hăng hơ̆k mơak amăng bơyan hơpuă, kar hăng arăng ur dreo hơ̆k mơak hlak arăng pơpha gơnam pơblah sua. Yua kơ Khua Yang hmâo joh hĭ laih ăč kơtraŏ, gai hơnuăt taih ƀơi bra gơñu, laih anŭn gai jra kơ ƀing kơtư̆ juă Ñu. Kar hăng Ñu hmâo ngă laih amăng rơnŭk Madian. Abih bang čơkhŏ arăng yua amăng tơlơi pơblah, laih anŭn sum ao tơhan ba hăng drah, leng kơ či čuh prai hĭ, ngă djuh brơi kơ apui ƀơ̆ng. Yua kơ hmâo sa čô čơđai arăng hmâo pơkeng brơi laih kơ ƀing ta. Anŭn jing sa čô ană đah rơkơi arăng hmâo pha brơi laih kơ ƀing ta. Tơlơi dưi wai lăng či dưm ƀơi bra ñu. Anăn ñu jing Pô Yom Pơphan, Pô Kơčĕ, Ơi Adai tơlơi dưi mơyang, Ama hlŏng lar, Khua kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Tơlơi dưi Ñu wai lăng dŏ đĭ nanao, tui nanao. Laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀu thâo đŭt ôh. Ƀơi grê pơtao Dawid, laih anŭn ƀơi dêh čar pơtao ñu, kiăng ngă pơkơjăp laih anŭn răk pioh dêh čar pơtao anŭn amăng tơlơi tơpă klă laih anŭn tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng. Mơ̆ng ră anai truh pơ nanao hlŏng lar. Pran jua hur har Yêhôwa kơ ƀing tơhan či ngă abih bruă anŭn. Khua Yang hmâo pơtrŭn sa tơlơi pơhiăp pơkơdơ̆ng glaĭ hăng Yakôb, laih anŭn boh pơhiăp anŭn tuh trŭn kơ ƀing Israel. Rơkâo phung sang rem ta dŏ ber. Blung hlâo kâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta, kơkuh kơ ƀing djru bruă jing ƀing tha sang yang, laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta amăng tơlơi khăp Khua Yang Yêsu Krist. Ta bơni kơ Ơi Adai, guah anai tơlơi mơyun hiam ƀơi mông ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai, ƀing ta kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ñu. Guah anai jing guah hrơi tơjuh tal klâo amăng blan 12 anai. Blan 12 jing arăng pơanăn ñu bơyan. Tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ mùa vọng. Bơyan čang rơmang, ƀôdah bơyan ƀing ta anăp nao. Ƀing ta anăp nao kơ hrơi Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng rai. Hloh kơ 2021 thŭn hlâo adih. Ƀing ta anăp nao hrơi phet hơdơr hrơi Khua Yang Yêsu tơkeng rai. Anŭn yơh ƀing ta kiăng kơ lăng glaĭ quá khứ, pơmĭn glaĭ, kơsem glaĭ, ƀing ta kiăng kơ ôn glaĭ. Ƀing ta thâo krăn Khua Yang Yêsu trŭn pơ lŏn tơnah anai dua wơ̆t. Tal sa, anŭn yơh Khua Yang Yêsu tơkeng jing sa čô ană nge, kiăng kơ pơklaih ană mơnuih ƀing ta. Tal dua, Khua Yang Yêsu či trŭn rai, kiăng kơ tŭ mă pô hlơi đaŏ kơ anăn Ñu. Samơ̆ mơ̆ng anŭn, ană mơnuih či dŏ ƀơi anăp kơ tơlơi phat kơđi, tơdang ƀing ta ƀu tŭ mă ôh anăn Khua Yang Yêsu anai. Ƀing ta thâo krăn pơ čar Mi dih, tui klon kơ ñu ngă phet hrơi bơni, tơlơi Yuan lĕ ngày lễ tạ ơn anŭn. Giŏng kơ lễ tạ ơn anŭn, lu mơnuih kiăng nao blơi dram tam, kiăng kơ prăp pre hrơi Khua Yang Yêsu tơkeng rai. Sĭt nik ƀing ta ƀuh amăng rĭm anih, rĭm sang kơkuh pơpŭ ră anai. Sui laih ƀing ta ƀuh hơdră phet tơlơi khăp Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng rai anŭn. Ƀing ta ƀuh ñu ƀu hmâo ý nghĩa dơ̆ng tah. Bơyan anai jing bơyan arăng lĕ prăp pre, blơi dram tam ƀing ta, kiăng kơ prăp pre, ta trang trí sang kơkuh pơpŭ ƀing ta, ta prăp pre hơdră ƀing ta kiăng kơ kơkuh pơpŭ. Lŏn tơ̆ng ƀing ta thâo krăn ră anai. Arăng kiăng kơ sut đuaĭ hĭ anăn Khua Yang amăng kơ hơdră phet anŭn. Tơdang ƀing ta nao pơ anih siêu thị ƀôdah amăng shop arăng pơgrô gơnam tam. Arăng ƀu čih dơ̆ng tah ngày Chúa Giáng sinh dơ̆ng. Ƀing ta thâo krăn ƀing arăng čih hiư̆m pă. Mừng ngày Giáng sinh đôč. Arăng sut đuaĭ hĭ từ Chúa anŭn. Ƀing ta jing ƀing mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀing ta khŏm prăp pre, kiăng kơ tŭ mă, kiăng kơ dŏ čang tơguan hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai tal dua. Hrup hăng ƀing ta prăp pre, kiăng kơ hơ̆k mơak hrơi Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta prăp pre kơnuih ƀing ta, prăp pre pran jua ƀing ta, prăp pre bruă ngă ƀing ta. Tơdang ƀing ta để ý rĭm thŭn, amăng sang Ơi Adai glông ƀing ta, nanao ruah akŏ kiăng kơ pơpha čung amăng blan rĭm blan 12. Đơđa pơhiăp nao kơ tơlơi mơak, đơđa pơhiăp nao kơ tơlơi rơnŭk rơnua, đơđa pơhiăp nao kơ tơlơi khăp, ƀôdah tơlơi bơngač. Anŭn yơh sui laih ƀing ta kiăng kơ pơhơdơr glaĭ kơ akŏ, kơ kiăng kơ ruah hrŏm hơbĭt amăng yang mơguah anai, kiăng kơ pơhiăp nao kơ tơlơi čang rơmang. Kâo laĭ rĭm čô ƀing ta hlak dŏ hơdip amăng rơnŭk ƀing ta thâo krăn. Bŏ blai tơlơi gleh glan tơnap tap, ngơ̆t ngañ, lăm tah tai biă mă. Ta ƀuh nền kinh tế ră anai ñu suy sụp, đạo đức ană mơnuih ƀing ta ñu trŭn. Tơlơi hơdip ƀing mơnuih lŏn tơnah ƀu hmâo tơlơi hơđơ̆ng dơ̆ng tah. Hơdôm tơlơi kơnăm mơmŏt anŭn, sĭt nik tơdang ƀing ta kiăng kơ pơhiăp nao tơlơi hơ̆k mơak, ƀu amuñ ôh. Črăn tơlơi hiăp Ơi Adai ƀing ta hmâo hmư̆ kâo hmâo pơđŏk kơ ƀing ta amăng hră Êsai, črăn 9, črăn 1 truh črăn 7 anai. Akŏ tơlơi hrăm ƀing ta yang mơguah anai, tơlơi bơngač čang rơmang. Tơlơi bơngač čang rơmang. Hmâo klâo mơta ƀing ta kiăng kơ pơmĭn hrŏm hơbĭt yang mơguah anai. Mrô sa, yua hơget laĭ anŭn jing tơlơi bơngač čang rơmang? Boh pơhiăp Yuan laĭ, tại sao gọi là ánh sáng hy vọng? Ƀing ta lăng hơbĭt kâo amăng črăn 1 hmâo čih tui anai: Ană plơi pla rơbat amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, hmâo ƀuh laih tơlơi bơngač prŏng, ƀing mơnuih hlak dŏ ber gah yŭ kơ tơu tơlơi djai, ră anai hmâo laih tơlơi bơngač pơčrang. Ƀing ta lăng hơbĭt amăng jơlan anai. Hmâo sa tơlơi pơhiăp. Anŭn yơh pơhiăp nao kơ tơlơi bơngač. Tơlơi bơngač anai ñu đối chiếu hăng dua tơlơi pơhiăp kơnăm mơmŏt hăng tơu kơ tơlơi djai. Tơlơi bơngač ñu kơdơ̆ng glaĭ kơ tơlơi kơnăm mơmŏt. Tơlơi bơngač ñu kơdơ̆ng glaĭ kơ tơlơi tơu tơlơi djai. Anai yơh jing tơlơi pơhiăp laĭ lui hlâo hmâo čih pioh rơbeh kơ 700 thŭn hlâo kơ Khua Yang Yêsu tơkeng rai. Klih kơ anai yơh ƀing ta bơni kơ Ơi Adai kơ tơlơi anai. Klih kơ anai yơh ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang Yêsu. Yua kơ ƀing ta thâo krăn ƀu hmâo pô hlơi ôh tơkeng amăng lŏn tơnah anai, arăng laĭ pơthâo brơi kơ pô anŭn truh kơ rơbeh dôm tuh thŭn. Pô anai ñu tơkeng ƀơi sa čô đah kơmơi. Tơkeng pơ anih anai, pơ čar anŭn. Abih bang bruă ngă anai, pơhiăp nao kơ hrơi Khua Yang tơkeng anai. Dưi hmâo pơhiăp hlâo hăng rơbâo hăng tuh thŭn laih. Anŭn yơh ƀing ta thâo krăn. Khua Yang ƀing ta jing Ơi Adai. Khua Yang ƀing ta jing pô trŭn rai kiăng kơ pơklaih ană mơnuih ƀing ta. Anai jing tơlơi laĭ lui hlâo hmâo čih glaĭ hlâo kơ Khua Yang Yêsu tơkeng rai. Amăng rơnŭk anai yơh, ană plơi pla Israel hlak dŏ ngă hlŭn abih kơ čar Asiri, laih anŭn ngă hlŭn brơi kơ čar Babilôn dơ̆ng. Pơblah, pơsua, laih anŭn brơi kơ ñu lưu đày truh kơ 70 thŭn. Gơñu wơ̆t glaĭ plơi pla gơñu. Samơ̆ tŏ tui dơ̆ng, hmâo lu čar, čar anai čar adih kiăng kơ tŭ juă, kiăng kơ pơblah amăng čar Israel anai. Hlâo kơ Khua Yang Yêsu tơkeng rai, anŭn yơh gơñu dŏ ƀơi tơngan kơ čar Rôm cai trị gơñu. Ană plơi pla Israel kiăng biă mă kơ pô pơklaih gơñu, kiăng kơ rơngai gơñu mơ̆ng tơlơi hơdip kơnăm mơmŏt ruă nuă anŭn. Anŭn yơh, pô laĭ lui hlâo Êsai anai jing sa tơlơi yôm phăn biă mă hăng gơñu. Gơñu nanao dŏ čang rơmang pô Mêsi anai, kiăng kơ ngă khua kơ lŏn čar, kiăng kơ pơkơdơ̆ng glaĭ kơ čar Rôm anai. Hmâo mơ̆ ƀing ta hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ƀing ta dŏ čang tơlơi čang rơmang, čang kơ tơlơi bơngač. Ƀing ta thâo krăn, ơi yă ƀing ta rơnŭk anai, hlak ka ƀu hmâo ôh điện. Gơñu nanao hơdip amăng kơnăm mơmŏt. Gơñu čang biă mă, kiăng kơ hmâo tơlơi bơngač. Hmâo ƀing mơnuih pĭt amăng mlam, ƀu thâo pĭt ôh. Pô anŭn hiư̆m pă, kiăng biă mă truh kơ yang mơguah. Kâo laĭ rĭm čô ƀing ta hlak dŏ hơdip amăng rơnŭk arăng iâu thế kỷ thứ 21 anai. Hloh kơ 2000 thŭn, Khua Yang Yêsu, hlâo kơ Khua Yang Yêsu tơkeng rai. Ƀing ta dưi laĭ, rơnŭk ƀing ta anai hiư̆m dưi laĭ ƀing ta hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt dơ̆ng. Yua kơ ƀing ta hơdip amăng rơnŭk tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi rơgơi. Hiư̆m pă dưi yap, dưi laĭ ƀing ta hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt? Djơ̆ mơ̆? Ơ ƀing met wa ayŏng adơi. Amăng abih bang tơlơi, ƀing ta jing ƀing mơnuih hlak dŏ hơdip amăng rơnŭk kơnăm mơmŏt hloh abih bang. Yua kơ wơ̆t dah ană mơnuih ƀing ta rơgơi hiư̆m pă, ta tiến bộ dŏ pă, samơ̆ tơlơi kơnăm mơmŏt nanao kiăng gom hĭ kơ lŏn tơnah anai. Jing amăng rơnŭk ƀing ta pơdrŏng sah hrup anai, ƀing ta ƀuh sa tơlơi kơnăm mơmŏt hloh. Tơdang ƀing ta lăng amăng tin tức, amăng tivi, amăng báo chí ră anai hiư̆m pă, arăng čih nao kơ tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta krip yip biă mă. Ană djai hĭ amĭ, djai hĭ ama. Laih dơ̆ng ngă lu tơlơi soh sat pơkŏn dơ̆ng. Đạo đức ană mơnuih ƀing ta ñu suy đồi. Samơ̆ hling hlang biă mă. Tơlơi soh ră anai yơh arăng đề cao dơ̆ng. Ƀing ta hluh hiư̆m pă kơ lĕ tơlơi soh arăng đề cao dơ̆ng. Anai ƀing ta lăng laih amăng mạng phrâo anai. Hmâo sa čô klĕ ƀĕn ao amăng shop anŭn. Pô ču anŭn mă laih anŭn taih, laih anŭn phak pô anŭn. Laih anŭn dơ̆ng ƀing mơnuih gah rơngiao ủng hộ brơi kơ pô klĕ anŭn. Laih anŭn dơ̆ng hmâo ƀing ân nhân kiăng kơ gum djru jên kăk brơi kơ pô klĕ anŭn dơ̆ng. Sĭt nik ƀing ta ƀuh hling hlang biă mă. Tơlơi hiam arăng ƀu ủng hộ ôh. Samơ̆ tơlơi ƀu hiam hrup anŭn, ră anai arăng đề cao ñu dơ̆ng. Tơlơi tơña ƀing ta ră anai, kiăng ƀing ta tơña hrŏm hơbĭt. Yua hơget Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng laih brơi kơ lŏn tơnah anai, samơ̆ tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta dŏ hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt? Amăng hră Yôhan črăn 3, črăn 19 truh kơ 20, brơi ƀing ta tơlơi laĭ glaĭ tui anai. Tơlơi bơngač hmâo truh laih amăng lŏn tơnah, samơ̆ ană mơnuih khăp kơ tơlơi kơnăm mơmŏt lu hloh tơlơi bơngač, yua kơ bruă gơñu ngă jing soh sat. Yua kơ hlơi pô ngă soh sat ñu pơrơmut kơ tơlơi bơngač, laih anŭn ƀu nao ôh pơ tơlơi bơngač, huĭ kơ rơđah hĭ bruă ñu ngă. Yua hơget Khua Yang Yêsu trŭn laih laih amăng lŏn tơnah anai, ană mơnuih ƀing ta ăt dŏ hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt? Ƀing ta ƀuh rơđah laih amăng boh hiăp anai. Yua kơ lu mơnuih khăp kơnăm mơmŏt hloh kơ tơlơi bơngač. Hmâo tơlơi bơngač laih, samơ̆ ƀing ta trŭn rŏng hăng tơlơi bơngač anŭn. Ƀing ta hơnơ̆ng hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt anŭn. Tơlơi anai yơh jing tơlơi hlak truh amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta ră anai. Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng rai, Khua Yang Yêsu jing tơlơi bơngač ƀing ta. Pô djru ƀing ta, pô tat čông jơlan rơbat ƀing ta. Anŭn yơh brơi ƀing ta nao bĕ pơ Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu laĭ: Kâo jing tơlơi bơngač brơi kơ lŏn tơnah. Pô hlơi tui Kâo, dŏ amăng Kâo, pô anŭn ƀu dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip. Ơ ƀing met wa ayŏng adơi. Ƀơi mông ƀing ta dŏ kơnăm mơmŏt anŭn, ƀing ta či mưn găn hiư̆m pă? Tơdang ƀing ta mŭt nao amăng anih kơnăm mơmŏt, ƀing ta hiư̆m pă? Ngơt ngañ, djơ̆ mơ̆? Samơ̆ tơdang ƀing ta juăt laih hơdip amăng kơnăm mơmŏt anŭn, kâo hmâo tŭ tơdang amăng sang anŏ ƀing ta juăt hmâo điện, hmâo sa hrơi ñu tĕ hĭ ƀơ̆ng điện anŭn. Ƀing ta ƀu nao blơi ôh ƀơ̆ng điện. Ƀing ta hơnơ̆ng hơdip amăng mlam anŭn. Ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hrơi ƀing ta juăt. Ƀing ta ƀu thâo krăn dơ̆ng tah, ƀing ta hlak dŏ amăng tơlơi bơngač, ƀôdah amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Anai yơh jing tơlơi huĭ hyưt hloh abih bang. Anai yơh jing tơlơi krưp bip hloh abih bang. Khua Yang Yêsu trŭn rai kiăng kơ pơčrang brơi ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta ƀu kiăng mă tŭ ôh tơlơi bơngač anŭn. Či hmâo sa hrơi, abih bang bruă soh sat ƀing ta či pơrơđah ƀơi tơlơi bơngač Khua Yang Yêsu. Hmâo sa hrơi, kâo nao čuă ngui kơ sa boh sang ƀing Yuđa. Amăng sang ƀing Yuđa anŭn yơh, ñu hmâo ană bă ñu khăp biă mă đŏk hră. Tơdang kâo mŭt nao amăng phòng ƀing čơđai, ƀing ană bă ñu anŭn yơh, kâo ngơt ngañ biă mă, khó chịu biă mă. Yua kơ ƀu đủ ôh kơ tơlơi bơngač, ƀu đủ ôh ánh sáng amăng anŭn. Kâo ƀuh ƀing ană bă ñu đŏk hră. Kâo laĭ, yua hơget ƀu laĭ ôh amĭ ama kiăng kơ blơi phui kơđen prŏng hloh, rơđah hloh? Ñu laĭ, Amăng phòng kâo hmâo dua loại phui. Phui kơtang hmâo mơ̆n, yua kâo ƀu pŏk đôč. Ƀing ta thâo tác hại tơdang ƀing ta đŏk amăng mlam mơmŏt čih hiư̆m pă. Mơta ƀing ta ñu răm. Anŭn yơh ƀing ta khŏm pơthâo brơi kơ pô anŭn. Hmâo kơđen, khŏm pŏk kơđen kiăng ƀing ta lăng rơđah, lăng ƀuh. Lu wơ̆t ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah anai kar kaĭ mơ̆n. Ƀing ta hmâo laih tơlơi bơngač. Samơ̆ ƀing ta ƀu kiăng nao ôh pơ tơlơi bơngač anŭn. Ƀing ta hơnơ̆ng hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt anai. Anai yơh jing tơlơi tơña tal sa. Ta nao tơlơi tơña tal dua dơ̆ng. Tơlơi bơngač čang rơmang brơi kơ hlơi? Ánh sáng hy vọng cho ai? Amăng črăn 5 hmâo čih tui anai: Yua kơ hmâo sa čô čơđai arăng hmâo tơkeng brơi laih kơ ƀing ta. Anŭn jing sa čô ană đah rơkơi arăng hmâo pha brơi laih kơ ƀing ta. Tui anŭn yơh, tơlơi bơngač anai kiăng kơ brơi kơ hlơi? Kâo tơña rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta ƀuh rơđah biă mă, brơi ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh brơi ƀing gơmơi. Brơi ƀing ta anai kiăng laĭ, brơi kơ abih bang mơnuih, ƀu hmâo pơkah kơ sa čô hlơi ôh. Rĭm thŭn ƀing ta kiăng kơ phet hơdơr hrơi Khua Yang Yêsu tơkeng rai. Ƀu djơ̆ hăng tơlơi juăt ƀing ta ôh. Samơ̆ brơi ƀing ta khŏm thâo krăn, Khua Yang Yêsu jing tơlơi bơngač anŭn hmâo tơkeng brơi kơ kâo laih anŭn rĭm čô ƀing ta. Laih anŭn ƀing ta kiăng kơ pơmĭn hrŏm hơbĭt kâo amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai dơ̆ng. Amăng boh pơhiăp anai ñu laĭ: Hmâo sa čô čơđai arăng hmâo tơkeng brơi laih kơ ƀing ta. Brơi laih kơ ƀing ta. Rĭm Noel truh. Anŭn yơh ƀing djru đaŏ, hmâo anih anai, hmâo anih adih, juăt blơi gơnam kiăng kơ mơit tơdruă kơ ñu. Tơnap hloh abih bang, ƀơi mông ƀing ta kiăng kơ blơi gơnam anŭn. Ta huĭ, ta mơit nao gơyut ƀing ta, gơñu kiăng mơ̆ gơnam ta anŭn. Ñu khăp mơ̆ gơnam ƀing ta tăk anŭn. Khua Yang Yêsu, Ơi Adai hmâo brơi món quà ƀing ta, anŭn yơh jing Khua Yang Yêsu. Món quà anai yơh nanao thích hợp hăng ƀing ta. Thŭn anai ăt dŏ thích hợp, ƀôdah ƀơi mông pă ñu dŏ thích hợp hăng rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh jing Khua Yang Yêsu. Yua hơget Khua Yang Yêsu dưi hmâo pơtô hrup hăng gơnam? Yua kơ ƀing ta ƀu hmâo kla sa nua hơget ôh. Tơlơi pơklaih Khua Yang Yêsu hmâo brơi laih kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh amăng tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ: Ấy là nhờ ân điển mà chúng ta được cứu. Đó là sự ban cho của Đức Chúa Trời. Hăng tơlơi đaŏ ƀing ta dưi pơklaih. Kiăng laĭ ƀing ta ƀu hmâo sa mta nua hơget ôh kiăng kơ dưi blơi kơ tơlơi khăp anŭn. Hmâo sa čô ding kơna Ơi Adai. Hmâo tơ̆ng krah ƀing ban ngành amăng sang Ơi Adai blơi gơnam. Gơnam anŭn yơh jing arăng iâu máy chạy bộ. Klih kơ gơñu ƀuh ding kơna anŭn ƀu tập thể dục ôh, ƀu hmâo thể thao ôh. Hlung năng ai ñu prŏng biă. Ñu blơi mơit nao kơ ding kơna anai. Samơ̆ blan anai truh kơ blan anai, blan anai truh kơ blan anai. Lăng kơ hlung kơ ding kơna anŭn hơnơ̆ng anai đôč, ƀu hmâo pơblih ôh. Kâo tơña ƀing ta, yua hơget hlung ding kơna anŭn dŏ prŏng hrup anŭn? Djơ̆ mơ̆ yua kơ gơnam ƀing ban ngành blơi tặng? Yua kơ pô ding kơna anai ƀu mă ôh, ƀu pŏk ôh gơnam anŭn kiăng kơ yua. Tơdang ding kơna anŭn ñu yua, ñu tập thể dục rĭm hrơi năng ai ñu hrŏm biă mơ̆n. Khua Yang Yêsu dưi brơi rĭm čô ƀing ta. Sa amăng rĭm čô ƀing ta. Brơi ƀing ta tŭ mă ñu. Brơi ƀing ta yua Yua kơ anai kiăng laĭ, kiăng kơ Khua Yang Yêsu gưt gai tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh jing tơlơi tơña tal dua. Tơlơi tơña tal klâo. Ngă hiư̆m pă kiăng hmâo tơlơi bơngač čang rơmang? Làm gì để có ánh sáng hy vọng? Kâo đŏk glaĭ ƀing ta amăng jơlan rơma tui anai. Yua kơ hmâo sa čô čơđai arăng hmâo tơkeng laih brơi kơ ƀing ta. Anŭn jing sa čô ană đah rơkơi arăng hmâo pha brơi laih kơ ƀing ta. Tơlơi dưi wai lăng či dưm ƀơi bra ñu, anăn ñu Pô yom pơphan, Pô kơčĕ, Ơi Adai tơlơi dưi mơyang, Ama hlŏng lar, Khua kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Khua Yang Yêsu dưi hmâo pơtô hrup hăng gơnam Ơi Adai hmâo brơi kơ ƀing ta. Ƀing ta ƀuh amăng jơlan rơma anai yơh hmâo rơma danh hiệu, hmâo rơma anăn. Klih kơ yua kơ ƀing ta đaŏ, yua kơ ƀing ta dưi iâu Khua Yang Yêsu jing tơlơi bơngač brơi kơ lŏn tơnah. Klih kơ ƀing ta ƀuh ană plei pla rơbat amăng tơlơi kơnăm mơmŏt hmâo ƀuh laih tơlơi bơngač prŏng. Yua kơ rơma anăn anai. Rơma anăn anai, anŭn jing anăn hơget? Sa, Pô yom pơphan. Dua, Pô kơčĕ. Klâo, Ơi Adai tơlơi dưi mơyang. Pă, Ama hlŏng lar. Rơma, Khua kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀing ta lăng nao kơ rơma anăn anai yơh, kiăng ƀing ta thâo krăn Khua Yang Yêsu jing tơlơi bơngač brơi kơ lŏn tơnah. Khua Yang Yêsu tơkeng rai kiăng kơ pơklaih ană mơnuih ƀing ta. Khua Yang Yêsu arăng pơanăn ñu Êmanuel, kiăng laĭ kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Sĭt nik djơ̆ tui anŭn. Samơ̆ ƀing ta kiăng kơ sem ĕp nao kơ rơma mơta anăn anai. Anăn mrô sa, anŭn yơh jing anăn Pô yom pơphan. Ta hluh nao kơ anăn Pô yom pơphan anai hiư̆m pă? Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng rai. Phara hloh kơ ană mơnuih ƀing ta tơkeng. Kiăng laĭ, rĭm čô ƀing ta anai tơkeng dưi găn kơ ama hăng amĭ ƀing ta. Samơ̆ Khua Yang Yêsu tơkeng ƀơi sa čô đah kơmơi dra, ka hmâo rơkơi ôh, ka dưi đih hrŏm hơbĭt hăng đah rơkơi ôh. Jing Mari pô ƀu thâo hluh ôh kơ anai. Tơ mơ̆ng ling jang Ơi Adai pơrơnao ră pơthâo brơi kơ Mari hăng tơlơi dưi Yang Bơngăt Hiam, hăng tơlơi dưi mơ̆ng glông adih. Tơkeng ană mơyang anŭn, laih anŭn pơanăn ñu jing ană Ơi Adai. Laih dơ̆ng hmâo sa tơlơi hling hlang dơ̆ng, hmâo sa tơlơi yom pơphan dơ̆ng. Amăng abih bang ƀing mơnuih soh sat, tơdang tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu, kơnang Khua Yang Yêsu, laih anŭn Khua Yang Yêsu či pơklaih, či rơngai kơ pô anŭn. Anŭn yơh jing ta pơhiăp nao kơ Pô yom pơphan. Mrô dua, Pô kơčĕ. Tơlơi Yuan laĭ đấng mưu luận. Mrô sa tơlơi Yuan laĭ đấng lạ lùng. Đấng mưu luận jing Pô kơčĕ anai. Sĭt nik tơdang kâo đŏk Pô kơčĕ anai kâo ƀu thâo hluh ôh tơlơi pơhiăp kơčĕ anai hiư̆m pă. Yua kơ ƀiă đôč ƀing ta yua kơ tơlơi anai. Samơ̆ tơdang ƀing ta đŏk tơlơi Yuan lĕ ƀing ta mưn hluh hloh jing đấng mưu luận. Anŭn yơh, rĭm čô ƀing ta thâo krăn, amăng sang hră, hmâo ƀing mơnuih cố vấn, hmâo ƀing mơnuih pô kơčĕ anai, amăng tòa án, ƀing luật sư yơh jing pô kơčĕ, amăng sở xã hội anŭn, hmâo ƀing pô kơčĕ, amăng quân đội, ăt hmâo ƀing pô kơčĕ anai, kiăng kơ trŭt đur ană pran jua kơ ƀing ană plei pla. Kâo laĭ rĭm čô ta kiăng hmâo tơlơi pô kơčĕ anai. Ƀơi mông ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai djơ̆ mơ̆? Ƀơi mông ƀing ta quyết định kơ bruă prŏng, bruă anet, ƀing ta pơgrô čan, ƀing ta kiăng kơ blơi gơnam, ƀing ta kiăng kơ buih ƀơ̆ng mă bruă amăng sang anŏ, ƀing ta kiăng kơ pơdơ̆ng sang anŏ, ƀing ta kiăng biă mă hmâo sa čô cố vấn brơi ƀing ta. Cố vấn gah luật pháp, cố vấn gah tài chính ƀing ta, cố vấn gah kinh tế ƀing ta. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu tơkeng rai, arăng pơanăn Ñu Pô Kơčĕ. Tơdang amăng tơlơi hơdip ƀing ta, tơdang amăng rơnŭk, amăng bơyan 12 anai, tơdang ta brơi Khua Yang Yêsu jing Pô Kơčĕ ƀing ta, jing sa tơlơi yôm phăn biă mă. Mrô klâo, Ơi Adai dưi mơyang. Ơi Adai dưi mơyang. Khua Yang Yêsu tơkeng rai jing sa čô čơđai anet. Čơđai anŭn ƀu djơ̆ čơđai đôč đač ôh. Čơđai anŭn jing Ơi Adai sĭt. Ơi Adai hrup mă kơnuih ană mơnuih ƀing ta kiăng kơ pơklaih ană mơnuih ƀing ta. Khua Yang jing tơlơi bơngač kiăng kơ giải quyết brơi vấn đề ană mơnuih ƀing ta. Ơ phung sang Ơi Adai, ră anai hmâo lu mơnuih đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, samơ̆ ƀu đaŏ ôh Khua Yang Yêsu jing Ơi Adai. Sĭt nik tơdang Khua Yang Yêsu ƀu jing Ơi Adai ôh, Khua Yang Yêsu ƀu hmâo tơlơi dưi kiăng kơ pơklaih rĭm čô ƀing ta ôh. Anŭn yơh jing mrô tal pă, mrô tal klâo, mŭt mrô tal pă dơ̆ng. Ama hlŏng lar. Ơi Adai ƀu djơ̆ sa čô mơyang dŏ ataih mơ̆ng ta ôh. Ơi Adai jing Ama pô khăp, pô thâo pap brơi ƀing ta. Ƀing ta kơčăng glaĭ amăng hră Luk črăn 15, Khua Yang Yêsu khan, hmâo sa čô ama hăng ană čơlah đuaĭ mơ̆ng ama. Rĭm hrơi, rĭm hrơi đôč, pô ama anŭn dŏ čang tơguan ană ñu wơ̆t glaĭ hăng ñu. Laih dơ̆ng amăng hră Tơlơi Adoh Đăp 113, tơlơi pơhiăp Ơi Adai ăt hmâo pơhiăp tui anai: Yang Yêhôwa jing pô pap brơi kơ pô hlơi huĭ pơpŭ ñu, hrup hăng ama pap brơi kơ ană. Anŭn yơh Ơi Adai jing Ama. Anŭn yơh Ơi Adai jing Ama hiư̆m pă, jing Ama hlŏng lar. Ơi Adai ƀu thâo pơplih ôh. Ană mơnuih ta amăng lŏn tơnah anai thâo pơplih, samơ̆ Ơi Adai ƀu thâo pơplih ôh. Anăn hnal tuč ñu jing Khua kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Khua kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Sĭt nik ƀing ta thâo krăn amăng rơnŭk ƀing ta hơdip anai ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ƀing ta lăng amăng tivi, hmâo lu čar kiăng kơ pơblah tơdruă kơ ñu, pơrsua. Anai yơh sĭt nik ƀing ta ƀu hmâo ôh tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀing ta ƀu hiăp ôh nao kơ bruă gah thế giới anai. Ƀing ta kiăng pơhiăp nao kơ ta pô, hiăp nao kơ tơgrah sang anŏ ƀing ta. Ră anai ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua kă? Ƀôdah amăng tơlơi hơdip ƀing ta hmâo lu tơlơi huĭ bral huĭ hyưt. Tơlơi ƀing ta kiăng hloh abih bang amăng lŏn tơnah anai yơh jing tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn yơh ƀing ta hmâo kă tơlơi rơnŭk rơnua anai? Tơlơi rơnŭk rơnua anai ƀing ta či hmâo ƀơi mông ƀing ta mă tŭ tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Khua Yang ƀing ta. Khua Yang Yêsu hmâo trŭn rai amăng lŏn tơnah anai kiăng brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ rĭm čô ƀing ta. Khua Yang Yêsu ba tơlơi rơnŭk rơnua brơi ƀing ta. Tơlơi rơnŭk rơnua anai ƀu djơ̆ ôh ƀing ta ră ƀu hmâo tơlơi pơblah ngă. Tơlơi rơnŭk rơnua anai kiăng laĭ ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua amăng lăm pran jua ƀing ta. Yua hơget tơlơi bơngač ƀing ta iâu ñu jing tơlơi bơngač čang rơmang? Yua kơ Khua Yang Yêsu pô jing tơlơi bơngač. Tơlơi bơngač anŭn kiăng brơi kơ hlơi? Brơi kơ abih bang ƀing ta, brơi kơ pô hlơi tŭ mă kơ tơlơi bơngač anŭn. Kiăng kơ hmâo tơlơi bơngač anai ƀing ta ngă hiư̆m pă? Anŭn yơh ƀing ta kiăng kơ lăng ƀuh nao kơ rơma anăn anai ƀing ta hmâo hrăm găn. Ama lŏ, Pô yom pơphan, Pô kơčĕ, Ơi Adai tơlơi dưi mơyang, Ama hlŏng lar, laih anŭn Khua kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Ta pơrơnom glaĭ kơ tôm tơlơi hrăm ƀing ta yăm mơguah anai. Hmâo klâo mơta ƀing ta kiăng kơ djă kơjăp djă pioh amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ta thâo krăn Khua Yang Yêsu jing tơlơi bơngač. Mrô sa, ƀing ta khŏm anăp nao kơ tơlơi bơngač anŭn. Dua dơ̆ng, ƀing ta khŏm tŭ mă tơlơi bơngač anŭn. Klâo, ƀing ta khŏm yua tơlơi bơngač anŭn. Hmâo apui kơđen, tơdang ƀing ta ƀu yua ôh apui kơđen anŭn, ƀing ta dŏ hơnơ̆ng hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt đôč. Čang rơmang tơlơi pơhiăp anai pơhrăm kơ pô, laih pơhrăm kơ rĭm čô ƀing ta. Amăng bơyan 12 anai, ƀing ta phet hơdơr hrơi Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng rai. Khua Yang Yêsu yơh jing tơlơi ƀing ta čang rơmang. Khua Yang Yêsu yơh jing tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua, tui hăng akŏ phŭn amăng sang Ơi Adai ƀing ta ăt hmâo ruah amăng thŭn anai. Anŭn yơh tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah. Rơkâo Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ta. Amen. Kơkuh bơni Ơi Adai. Ƀing ta hmâo hmư̆ găn laih tơlơi boh hiăp Ơi Adai, yua mơ̆ng ding kơna Ơi Adai či mơnuih hmâo pha ƀing ta mơguah anai. Tui mơ̆ng hră Êsai črăn 9 lăn 1 truh lăn 7. Akŏ ñu tơlơi bơngač kơ čang rơmang. Mrô sa prŏng yua hơget laih anŭn čang rơmang. Ta ƀuh glaĭ yua tơlơi bơngač či dưi hăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Dưi hĭ tơlơi hyưt huĭ, dưi djŏp mơta. Lu bruă pơkŏn. Yêsu ñu pơhiăp tui hră Yôhan črăn 3 lăn 9, 20. Ñu pô jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Mrô dua prŏng, tơlơi bơngač čang rơmang brơi kơ hlơi. Anai yơh tơlơi bơngač brơi kơ kâo pô, brơi kơ abih bang kơ ƀing ta, laih anŭn abih bang mơnuih mơnam ta mơ̆ng lŏn tơnah anai. Mrô klâo prŏng, ngă hiư̆m pă kiăng hmâo tơlơi čang rơmang. Mrô sa jing pô yom pơphan. Mrô dua jing pô kơčĕ. Mrô klâo, Ơi Adai dưi mơyang. Mrô pă, Ama hlŏng lar. Mrô rơma, Khua kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Anai ƀing ta đaŏ, ƀing ta čang rơmang yơh tơlơi rơnŭk rơnua. Čang rơmang yơh jing Ama hlŏng lar. Brơi rơnŭk rơnua ƀing ta sĭt. Tui anai mơnuih ta gah lŏn tơnah anai. Ñu mĭn hmâo sang hiam, xe hiam, tơlơi ruă gah glai hiam, ñu mĭn dah rơnŭk rơnua. Ƀu djơ̆ ôh, ta hmâo anăn Khua Yang Yêsu anŭn jing tơlơi rơnŭk rơnua. Čang boh hiăp anai mĭn kơ đŏm pran jua kâo abih bang rĭm čô ta. Rơkâo phung sang Ơi Adai ta pơgop hrŏm hơbĭt amăng ta iâu laĭ. Rơkâo kơ yă Yuên đĭ pơnưl anai pioh mơ̆ng iâu laĭ. Kơkuh kơ Ih, Ơi Adai Ama, Pô Mơyang, Pô prŏng hloh kơ abih bang, Pô hmâo tơlơi dưi mơyang. Amăng adai amăng lŏn tơnah ƀu hmâo hlơi pô ôh prŏng hloh kơ Ih, lăp gơmơi pơpŭ, lăp gơmơi bơni, ơ Ama. Ƀơi mơguah anai abih bang mơnuih ƀơi rŏng lŏn tơnah anai, hlơi pô Ih ruah, hlơi pô Ih iâu mă jing ană bă, ană plei pla Ih, kiăng kơ kơkuh pơpŭ bơni hơơč anăn Ih. Čơdơ̆ng mơ̆ng tơlơi adoh, laih anŭn tơlơi pioh mơ̆ng iâu laĭ hmư̆ găn boh hiăp Ih. Ơ Ama, blung hlâo kâo pô nao ƀơi anăp Ih, pơ ŏng tơlơi ƀu năng lăp ôh, tơlơi soh sat, tơlơi dur mơ̆n, tơlơi kơƀah, rơmut ngă bruă, ngă pơrơngot pran jua Ih. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi kơ kâo, rĭm čô ƀing ană bă Ih kar kaĭ mơ̆n. Ƀơi mơguah anai, Ih yua ding kơna Ih găn mơ̆ng boh hiăp Ih, kiăng pha brơi kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Amăng tơlơi pơhiăp Ih ƀơi mơguah anai, jing sa tơlơi yom, tui pơtô gơmơi, tui pơhrăm gơmơi, găn mơ̆ng hră, ơ Khua Yang, pô laĭ lui hlâo Êsai đưm dih čih hmâo pơsĭt laih truh kơ rơnŭk Ih trŭn rai tal sa, laih truh kơ rĭm čô ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n ră anai. Bơni hơơč Ih biă mă, ơ Khua Yang, anŭn jing tơlơi bơngač čang rơmang. Gơmơi hơ̆k mơak, ơ Khua Yang ơi, găn mơ̆ng tơlơi Êsai čih anai, kiăng pơthâo brơi kơ abih bang ană plei pla Ih, ană bă Ih, Hlak dŏ amăng tơlơi tơnap, hlak dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, dưi ƀuh sa tơlơi bơngač prŏng. Anŭn yơh ơ Khua Yang ơi, kiăng laĭ anŭn jing tơlơi bơngač Ih hmâo trŭn ƀơi lŏn tơnah anai. Kiăng kơ pơčrang abih bang mơnuih ƀơi rŏng lŏn tơnah anai, kiăng kơ dưi thâo krăn Ih, dưi đaŏ kơ Ih, dưi mă tŭ anăn Ih, ơ Khua Yang. Rĭm mơ̆t ană plơi pla Ih jing ƀing ană Israel, gơñu dŏ čang rơmang, gơñu dŏ tơguan nanao kơ tơlơi bơngač. Anŭn jing Ih pô hmâo trŭn rai. Bơni hơơč Ih biă mă ơ Khua Yang, găn mơ̆ng tơlơi bơngač anai yơh, kiăng kơ gơmơi thâo ƀuh, thâo krăn, ơ Khua Yang, lu mơnuih ka mă tŭ ôh tơlơi bơngač anai. Ƀu thâo krăn ôh tơlơi bơngač anai. Gơmơi čang rơmang tơlơi bơngač anai dưi pơčrang abih bang ană mơnuih gơmơi. Ƀu djơ̆ ôh brơi kơ pô đaŏ kơ Ih. Ƀu djơ̆ ôh brơi kơ sa čô pô hlơi. Anŭn jing brơi kơ abih bang ană mơnuih ƀing gơmơi ƀơi rŏng lŏn tơnah anai, kiăng kơ rĭm čô gơmơi dưi thâo krăn Ih jing tơlơi bơngač kơ abih bang mơnuih gơmơi ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Đơđa ƀing mơnuih ka mă tŭ Ih ôh. Đơđa ƀing mơnuih ka ƀuh tơlơi bơngač Ih ôh. Đơđa ƀing mơnuih ăt dŏ hơdip amăng tơlơi soh sat kơnăm mơmŏt anai. Čang rơmang tơlơi bơngač Ih pô dưi pơčrang brơi amăng pran jua kâo, amăng pran jua abih bang rĭm čô ƀing gơmơi. Wơ̆t lu mơnuih ka mă tŭ ôh. Ơ Khua Yang, jing tơlơi bơngač anai. Ơ Khua Yang, sĭt nik yơh tơlơi bơngač Ih anŭn ngă hiư̆m pă kiăng kơ dưi hmâo amăng tơlơi hơdip gơmơi. Yua kơ Ih yơh jing pô, ơ Khua Yang ơi, gơmơi đaŏ, gơmơi tŭ mă kiăng ngă khua amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Pơnik ñu, ơ Khua Yang, Ih jing Yang pô yom pơphan biă mă amăng tơlơi hơdip gơmơi. Kiăng gơmơi pơpŭ, kiăng gơmơi pơyom, kiăng gơmơi hơ̆k hmâo tơlơi hơ̆k mơak prŏng găn mơ̆ng, ơ Khua Yang, Ih pô. Ih jing pô kơčĕ ƀing gơmơi, ngă khua ƀing gơmơi, djŏp mơta bruă ƀing gơmơi ngă, ơ Khua Yang. Ih jing pô hơdip nanao hlŏng lar, laih Ih jing pô tơlơi dưi mơyang, Ih jing pô pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ abih bang ană mơnuih ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, găn mơ̆ng tơlơi pơhiăp anai, kiăng kơ rĭm čô gơmơi hmâo Ih amăng tơlơi hơdip gơmơi, anăp nao ƀơi anăp Ih, tŭ jum Ih ngă khua amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi, rĭm hrơi rĭm mông gơmơi hơdip. Ơ Khua Yang, tơdah ƀu hmâo ôh Ih, gơmơi ƀu dưi ngă sa mơta bruă hơget ôh. Ih jing pô ba jơlan, Ih jing pô dŏ hrŏm hơbĭt, Ih jing pô wai lăng, Ih jing pha brơi tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua, hlak gơmơi găn bưp tơlơi tơnap tap, găn bưp tơlơi huĭ hyưt amăng tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi rĭm mông. Bơni hơơč Ih biă mă ƀơi mơguah anai, găn mơ̆ng boh hiăp Ih anai dưi črâo, dưi pơtô, dưi pơhrăm gơmơi, kiăng gơmơi djă pioh amăng tơlơi hơdip gơmơi. Abih tơlơi hơdip ƀing gơmơi Ama, kâo pơyơr jao đĭ kâo pô, abih bang ƀing ană bă Ih khăp, tơdang hmư̆ hloh boh hiăp anai, kiăng djă pioh amăng pran jua gơmơi. Mông anai kâo jao ƀơi tơngan mơyang Ih, kâo iâu laĭ bơni hơơč Ih anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kơkuh bơni Ơi Adai, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt laih tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơ̆ng ta, mơ̆ng phŭn truh mông anai, hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ ñu mơguah anai, kơ hăng ding kơna Ơi Adai či mui. Hmâo pha laih ta sa črăn tơlơi pơhiăp jing sa tơlơi yom pơphan. Rơkâo Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt amăng sang anŏ ană bă, hăng tơlơi hiam jơjăn, amăng tơlơi mă bruă Ơi Adai amăng thŭn pơanăp tŏ tui hmâo đĭ kơyar lu hloh dơ̆ng. Ƀơi mông anai rơkâo phung sang Ơi Adai ta hơpŭ ta gŭ dơ̆ng, ta adoh haleluya jơ̆ng, rơkâo ding kơna Ơi Adai či mui, iâu laĭ pơjing. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă. Sa wơ̆t dơ̆ng Ama, ană pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih. Tơlơi mơyun hiam Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi yang mơguah anai dưi kơkuh pơpŭ Ih. Ih hmâo dŏ pĭt mă mơ̆ng hlâo hơdră, truh kơ đŭt hơdră anai gơmơi dŏ amăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih. Bơni Ih yom pơphan biă mă ơ Ama, yang mơguah anai gơmơi hrăm găn tơlơi pơhiăp Ih. Tơlơi bơngač čang rơmang. Kiăng kơ tơlơi bơngač čang rơmang anai nanao dŏ amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing gơmơi. Mông anai gơmơi čih hơdră gơmơi rơkâo kơ tơlơi khăp pap Ih, tơlơi mơyun hiam Ih, tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua Ih dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi amăng sa hrơi anai. Gơmơi bơni Ih yom pơphan, gơmơi jao abih bang tơlơi hơdip ƀing gơmơi ƀơi tơlơi khăp pap Ih. Gơmơi sa pran jua iâu laĭ Ih ană Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Bơni Ơi Adai, bơni amăng abih bang phung sang Ơi Adai, tơlơi jơnum ta čih tui anai.